Mamba soda afuna kumangenera. Lero timayembekeza mwe mukhaye muni ku police. Ineso ndikungomva. Ineso ndikungomva kungoona kuti khangati akuti mwakuti koma ine sinauzidwe china chilichonse ende ine ndilipo ende ndikudziwa kuti sinalakwa china chilichonse ayi ende ndikupitirizabe ntchito yanga kugwira yomuteteza Peter Mutharika ndipo ndidzamutetezabe ndipo ndikanamuteteza palibe munthu amene angandiopseze chifukwa choti ndikutani ndikunteteza Peter Mutharika iyayi ndi ntchito imene ineyo ndinalolera kuti ndikhoza kufa ndikhoza kumwalira chifukwa choti ndikunteteza Peter Mutharika ende amalawa ayembekezere kuti Peter Mutharika sangapangidwe chipongwe ndipo sizingateke ngati ifeyo tilipo siziteka ndipo ndikubwerezaso sizingateke Kuti simukazipereka ku police. Iyayi nkhani imeneyo ine sindalandire ukakhala kuti munthu ukufunika umauzidwa umayimbiridwa foni ukufunika akakuitana munthu sujomba posachedwa apana ndiyitana kuti ku police komweko pa 3 ndinapitako atandiuza kuti ndipite posachedwa pomwe pa police omwewo anandipanga attack pa Shoprite posachedwa pa police omwewo anandipanga attack ku Lilongwe dziko sili kudziwa zonsezi kuti chuma chitika ndi chani koma tsiku lina lake ndati tsiku lina ndizamaliza mawu